Ducati Lenovo Team, yang merupakan tim pabrikan Ducati, mengalami nasib nahas di MotoGP Mandalika Pertamina Grand Prix of Indonesia 2025 lantaran Marc Marquez dan Francisco Bagnaia gagal menyelesaikan balapan full race. Marquez jatuh pada tikungan 7 lap pertama. Bagian belakang motor Marquez ditabrak Marco Bazik. Sedangkan Pecco Bagnaia yang kepayahan di Mandalika dan menempati posisi terakhir dalam sprint race juga jatuh dalam full race.